Адӕймаг царды йӕхи куы ссары, уӕд йӕ хъуыддаг хуыздӕр ацӕуы, йӕ цардфӕндаг дӕр уӕрӕхдӕр вӕййы. Уымӕй дӕр куыстуарзаг куы вӕййы, уӕд. Уӕ хорздзинад телекӕсджытӕ нӕ абоны уазӕг у, йӕ куыстуарзондзинадӕй йӕхицӕн чи сном кодта, ахӕм адӕймаг Дудайты Альберт. Мӕ мадмӕ мӕ фыд уыдысты, ну, кусӕг адӕм уыдысты, кусӕг лӕг уыди, мӕ фыд тынг кусӕг адӕймаг уыди. Фӕкуыста уым, раздӕр нӕм уыди Бихъары колхоз, стӕй нӕ байкодтой, Громмӕ Бихъаримӕ байкодтой ӕмӕ дзы сарӕзтой совхоз. Мӕ уыцы колхоз дӕр куыста, совхозы дӕр. Мӕ мад дӕр афтӕ уыцы колхозты бирӕ фӕкуыста. Куы йӕ радзырдтой, чызгӕй хсӕв-иу бабонимӕ, дам, сыстадыстӕм, цӕмӕй фӕзыгӕнд ма хус куы вӕййа, ма ныппырха, уый тыххӕй вӕй цъус чион, дам, бонырдӕм, дам, уымӕл дӕр уыдзӕн, дам, йӕ амайын хъуыдис цъеритӕ дзы амадтой. Мӕ мӕ мад афтӕ дам, мӕхӕдӕг дӕр бирӕ хатт амадтон уыцы цъеритӕ. Мӕ стӕй уый дӕр уый фӕстӕ уый та райдыдта Бихъары нӕмыди кӕрдзын фыцӕн, дзул фыцӕн пекарни, зӕгъгӕ. Мӕ хо фӕкуыста тынг бирӕ, иу 20 азӕй дзы фылдӕр фӕкуыста. Дудайты Альберт йӕ сабибонтӕ арвыста Цхинвалы районы Бихъары хъӕуы. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ мад куыстуарзаг бинонтӕ уыдысты. Альберт уыд зӕнӕджы хистӕр ӕмӕ йӕ фыдӕн ӕххуысхъом куы фӕцис растдӕр, уӕд йе взонджы бонты ахъардта йӕ туджы куыстмӕ уарзондзинад. Кӕм фӕндӕгтӕ нӕ уыдысты, кӕм дзы дуканитӕ нӕ уыдис, продукттӕ дӕ хъӕумӕ хъуамӕ рарастай 5 километры, дала Громмӕ хъуаны цыдаис. Исты нӕм вӕййаг куыд ядерын Бихъарӕрдӕм, уый мӕнӕн хам уӕллаг фӕндагыл кӕй хонӕм, мӕнӕ ног фӕндагыл кӕлты цӕм байдӕм, уым у 25 километры. Фӕлӕ дӕлӕты цӕмӕй Цхинвалмӕ ӕрбаздӕккам, уый тыххӕй нӕ хъуыдис 50 километры онг цӕуын. Уыцы рӕстӕджы автобустӕ вообще дӕр нӕ уыдысты. Фӕлӕ нӕм уыдис хъӕумӕ ввахс дӕттӕ Гуырдзыйы хъӕуы, Гуры районмӕ хауы Меджусы хъӕу, афтӕ хуыйны. Мӕ дзы уым уыди базар. Мӕ уыцы базармӕ цыдыстӕм-иу, ӕз гыццыл лӕппу хорз хъуыды кӕнын, мӕ мадӕн-иу ӕххуыс кодтон, куы-иу цӕхтытӕ хаста, куы цӕмӕй-иу ын ӕз дӕр ӕххуыс кодтон. Мӕ махӕй уыцы хъӕумӕ та у 9 километры. Мӕ уыцы 9 километры ныххастам цӕхты муртӕ, рӕвдугъаны онг. Уӕд царв дӕр ахстой, хъӕутӕ кодтой царвмӕ, царв дӕр уӕй кодтам, кӕнӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Цыдӕр иу хъугӕй райдыдта мӕ фыд, куы ахицӕн сты йӕ ныййарджытимӕ. Уӕд ын иу хъуг нын уыдис, мӕ уыцы хъугӕй стӕй сфос кодта мӕ фыд. Мӕ стӕй уӕд мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, скъола фонтеттӕ куы райдыдтой, уӕд скъоламӕ бацыдтӕн, иннӕтӕн ма кӕстӕртӕ дӕр уыдысты. Мӕ кӕмдӕр бауырныдта, кӕйдӕр кӕрӕдзи дзаумӕттӕ дӕр дардтам, мӕ афтӕмӕй нӕ цард кодтам. Къабӕзты нӕм уыдис иу лӕг. Лӕгтӕ дзы бирӕ уыд, фӕлӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды тынг зӕгъын. Мӕ дардтой бирӕ фос. Ставд къахфӕлд уыд, фос дӕр уыди, фӕлӕ лыстӕг къахфос бирӕ уыди. Мӕ махӕн уыцы хъуг йеддӕмӕ кӕнӕ уымӕ гӕсгӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, урсаг хабар нӕ фӕкодта. Нӕн мӕ бирӕ хатт ма кодта, афтӕ фондзаздзыд куы дӕн, афтӕ фыстимӕ. Мӕ кодтон уый тыххӕй, цӕмӕй сӕ ӕрбаздахай сӕ, раздахай сӕ. Мӕ стӕй йе фсин, йе усӕн афтӕ фӕкодта, йе фсин, не фсин ходта. Не фсин, деттам хуцы лӕппуйӕн цыхт куы ахсай, уӕд та мын инден, зӕгъгӕ, рат. Мӕ ӕз уый зӕгъын, раздӕр тынг хъӕрмуддӕр уыдысты, цӕмӕндӕр адӕм хъӕуты мидӕг дын гол, кусӕг голтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕдӕ нӕм дӕр цыдис. Машинӕтӕ нӕм нӕ уыди, мӕ цӕл ластам сугӕй дӕр, мӕ алы хъуыддаг дӕр. Галмӕ дӕм бӕх куы нӕ уыдаид, уӕд тынг зын уыди. Мӕ дӕ бахъуыди дӕ кӕйдӕр галтӕ дӕр, нӕ, дӕхи галтӕ ам не сты ввахс, фӕлӕ дӕ цыдӕр хъӕуы баласын. Уӕд-иу мах кӕрӕдзи нӕ фарстам, ме нӕм бацу, цалынмӕ не хиагурай, уӕдмӕ кӕд уыцы галтӕ ввахс уыдысты, уӕд ӕй бацу сыфтыгътай сӕ, дӕ дӕ куыст ӕрбакодтай, та кӕд кӕм уыди, уым йӕ фӕстӕмӕ сӕ суагътай галты дӕр, дзоныгъ дӕр йӕ бынаты ныууагътай. Скъолайы куы цыдтӕн, уӕд уарзтон цӕмӕндӕр мӕнӕй хуым куы кодтой гутонӕй, уӕд гутонӕй хуым кодтой, ӕмӕ цалдӕр цады галтӕ фтыгъд уыдысты. Мӕ мӕ уд мӕ дзӕцц уырдӕм балыгъдӕн, мӕ та галты сӕрабадмӕ галты мӕндӕр болц дӕр раскъӕрон зӕгъын. Мофтӕ, куы сӕрымысад зӕронд раздӕры цӕртытӕ тынг хорз уыдысты, бӕргӕ уӕззау уыдысты, фӕлӕ сӕ лӕг куы рымысын байдайы, уӕд кӕмдӕр лӕгӕн ӕхсызгон вӕййы, рофтӕ кӕрӕдзи уарзтой. Куысты ӕмрӕнхъ хъуыды кодта йӕ ахуырыл дӕр, хорз ӕмбӕрста царды ахуырӕн цы нысаниуӕг ис, ӕмӕ сӕ хъӕуы цы астазоны скъола уыд, уый каст куы фӕцис, уӕд рацыд Цхинвалмӕ. Уым дӕр адарддӕр кодта йӕ ахуыр скъола-интернаты. Куыд сӕ хъӕуы скъолайы, афтӕ горӕты скъола-интернаты дӕр уыд цӕвиттойнаг йе мбӕлттӕн йӕ ахуыр ӕмӕ уагахастӕй дӕр. Ахуырӕй дарддӕр хайад иста хӕдархайгӕ аивадон къорды дӕр. Бихъары ис астӕуккаг скъола, афтӕ хонӕм. Мӕ ма дзы ис 39 сывӕллоны. Фӕлӕ мӕ рӕстӕджы, 8 азон скъолайы мӕнӕ мӕ рӕстӕджы, мӕ уыдыстӕм 65 ученики, уыди Бихъары 65 ученики. Мӕ уымӕй дарддӕр ма уыдис райдианы скъолатӕ дӕр, 5 азы райдианы скъолатӕ уымӕй дарддӕр. Мӕ Бихъары хъӕуы совет йӕ территорийӕ дӕр уыйас нӕ ӕмӕ дзадӕн дӕр уыйас нӕ царди. Фӕлӕ дзы уыдис диссаджы ахуыргӕнджытӕ, цыдысты ардыгӕй. Ардыгӕй цыдысты чи Цхинвалӕй, чи кӕцӕй, фӕлӕ мӕ фӕндыд дыууӕ адӕймагы дзы рахицӕн кӕнын. 8-азон скъоламӕ ахуыр кодтон, иу дзы Туатӕй Шота алчидӕр йӕ хорз хъуыды кӕны, дзӕнӕты бадӕт, редакцийы бирӕ фӕкуыста. Хай уыди мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, уырыссаг ӕвзаг мын литературӕ уый дӕтта. Мин кӕд стыр ахуыргонд лӕг нӕ рацыдтӕн, уӕддӕр мӕ кӕд грамот истым хабӕрттӕ дӕр мын уый мын сӕ бацамыдта. Уыди ма дзы иу хацыртӕ Никъала, уый та уый дӕр нӕхирдыгон, уый та гореттаг историтӕ дӕтта. Уымӕй дарддӕр мӕ фӕнды ерын интернаты куы райдыдтон ахуыр кӕнын скъола-интернат, уым дӕр мӕ фӕнды зӕгъын фыццаг дӕр скъолайы директор уыди Уалыты Димитр Тарагъаны фырт. Афтӕ фыста. Тарагъан хуынди фыд. Мӕ уыди, афтӕ куы сисӕм, абоны сывӕллӕтты афтӕ хониккой, тынг строг дам уыдис, мӕ цӕг строг дӕр уыди, фӕлӕ дзы фсӕрм дӕр кодтам, мӕ дзы кӕмдӕр тӕрсгӕ дӕр кодтам. Ирон ӕвзаг мӕнӕн литературӕ чи дӕтта, уый та уыди Лохтӕй Хазби. Уырыссаг ӕвзагмӕ мӕ литературӕ та интернаты дӕтта Козатӕ Лидия Алексей чызг. Мӕ уыди тынг уӕздан адӕймаг. Мӕ цӕгӕдӕр хорз чи зыдта йӕ предмет афтӕ. Мӕнӕн бирӕ, бирӕ афтӕ зӕгъун мӕ зи кӕцдӕр ахургӕнӕг афтӕ гӕнӕни мӕ лӕг зӕгъа, уый кӕнӕ предмет нӕ зыдта ӕмӕ дын кӕрӕг кӕмдӕр цыдӕр нӕ бацамыдта, куыд ӕмбӕл афтӕ уыйдзинад. Афтӕ нын амыдтой алчидӕр сӕ. Мӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг уыдис ӕхсызгон сты афтӕ радимӕ. Уыдис интернаты математикон фӕд уклонимӕ. Мӕ уыцы математикон къласы уыдтӕн фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм къласы. Уыди дзы Зарыны къорд, хиархайгӕ къорд, мӕн къухдарӕг кодта Дзаттиаты Анисим, дзӕнӕты бадӕт уыцы уӕздан адӕймаг, уӕд кӕлты уӕздан мӕ маладой уыдиним ма, зарынмӕ цыдтӕн ӕз. Уыдинӕм кафты ансамбль дӕр, уым та къухдарӕг кодта Цыбырты Валодя, уый дӕр афтӕ, уый дӕр тынг уӕздан адӕймаг уыди. Мӕ уыдыстӕм, куыд уӕды областы конкурстӕ, областы мидӕг дӕр цыди областы территорийыл дӕр мӕ Гуырдзыстонмӕ дӕр ныххауди дыууӕ хатты Гуырдзыстон дӕр. Ӕвзонг адӕймагӕн йӕ разы царды фӕндӕгтӕ алырдӕм дӕр уӕрӕх ӕмӕ гом вӕййынц. Ахъуыды кӕн ӕмӕ дзы равзар зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр, кӕддӕр рӕсугъд фидӕн саразы фӕнды уӕд. Хъӕуы лӕппуйӕн ӕдзух йӕ зӕрдӕ хъӕууон цардимӕ дзырдта ӕмӕ астӕуккаг ахуыр иттӕг хорз нысӕнттыл каст фӕуыны фӕстӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны хъӕуы профессионалон техникон ахуыргӕнӕндонмӕ. Райста бухгалтеры дӕсныйад. Стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лӕг дӕр йе фсӕддон хӕст кӕнын байдайы. Дзӕуджыхъӕу ӕрыздӕхтӕн училища фӕдӕн. Мӕ ам горӕты фыст уыдтӕн, уже горӕты райстон паспорт. Мӕ мӕм повестка барвыстой хъӕутӕм. Хъӕутӕм мӕ барвыстой повестка, бацыдтӕн мӕ мӕ мад афтӕ мӕ дам, дам, цыдӕр повестка ис военкоматӕй. Ӕрбацыдтӕн военкоматмӕ, мӕ загътой, уыди уалдзӕгы, майы мӕ райдиан. Загътой мын, фсадмӕ Хъомацай. Мӕ ирин ал ирулӕг дӕр ӕфсӕддон хӕст куы нӕ схӕст кӕна, ӕз ӕй абон дӕр не мбарын, куы нӕ хъуамӕ лӕг схӕст кӕна ӕфсӕддон хӕст. Ӕвзонг лӕппуйы хъуыд йӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕмбӕстагон хӕс сӕххӕст кӕнын ӕмӕ фӕцыд Советон ӕфсады рӕнхъыты службӕ кӕнынмӕ. Службӕ кодта Германы зӕххыл. Йӕ хорз службӕйы тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд кады грамотатӕ, йӕ ныв та ӕндӕр раззагон салдаты нывтимӕ уыдис ӕфсӕддон аллеяйы. Йӕ службӕйы рӕстӕджы йӕ райстой компартийы рӕнхъытӕ. Военкомадрос хъаст сарӕзтам, ӕмӕ кафтытӕ кодтам. Мӕнӕ сывӕрдтой автобусы тыл, мӕн арвыстой кӕзӕгъ кӕнӕ Калакмӕ, махӕй афтӕ Тбилисмӕ. Уырдыгӕй стӕй арвыстой пересыльной пункттӕ уыдысты, уым пересыльной пункт афтӕ хуындис Тбилисы. Мӕ нӕ уырдыгӕй ныддихтӕ кодтой ӕмӕ ӕз цӕмӕндӕр Къобулеты мӕнӕ куы нылластой, неужели Къобулеты баззайдзынӕн, ам сӕ службӕ фӕлтау ма Уӕрӕсейы ӕндӕр искӕдӕм куы акӕниккой, Къобулет нӕ дӕр федтай. Форманыл скодтой мӕ дыккаг бон вагӕттыл мӕ фӕрсӕм кӕдӕм нӕ кӕнут, кӕдӕм нӕ кӕнут, мафтӕ Германиямӕ дам. Германиямӕ ныхаудтӕн дыууӕ азы, афтӕ йӕ хуыдтой группа советских войск в Германии. Дыууӕ азы уым фӕслужбӕ кодтон. Не ӕфтон зирон майор дыгурон. Мӕ йӕ куы базыдта, что ирон чидӕр нӕм ӕрцыди, уӕд мӕм иу сержант ӕрбацыдис ӕмӕ мын афтӕ, чи дам у, Дудайтӕй дам чи у. Мерин фӕджихау дӕн, ацы уырыссаг лӕг мӕ мӕн сӕ хъауджы фӕрсы, чи у Дудайтӕй. Мӕ зын ыздӕм, дам, Габеты, майор Габеев, дам, вас вызывает, афтӕ мын загъта уырыссагау. Габеев куы бамбӕрста, базыдтон, что ирон у, значит. Бацыдтӕн мӕ уже форма млӕди, куыд ӕмбӕлд, мӕхи сет кодтон, рядовой такой-то. Мӕм ирон афтӕ кӕцы Ирыстонӕй, дам, ӕз Хуссар Ирыстонӕй. Мӕ кӕсӕнӕ хъӕуцы сержант рарвыста, мӕнӕ дыууӕ баззадысты. Мӕ мӕ арафӕрс-бафӕрстӕ кодта, куыд у, цы хабар у, дам, ен авдазом дӕн Германияйы. Фондз аз йеддӕмӕ, дам, ма хъуамӕ баззаде. Фӕлӕ, дам, афтӕ радимӕ, дам, ен ӕвдӕм аз дӕн, ӕз, дам, Ме да фыццаг мӕн хацы часты, нӕ часты дам фыццаг хаттунен ирон адӕймаг дӕ. Мӕ мӕсты командир мӕ бакодта, часты командир мӕ та подполковник уыди Амельчук Емиккаг. Мӕ йын афтӕ, ӕмбал подполковник, мӕн дам нӕ фӕнды, мӕ дам, мӕнӕ хацы ирват земляк там ӕрхаудта мӕ дам, мӕн кӕд гӕнӕн йеддӕмӕ ам нӕхимӕ исты штабы куы истӕмӕй куы бауромиккам, кӕнӕ фыссӕг кӕнӕ. Мӕ мын адон мӕ къухы гӕххӕтт мӕ ручка фӕсагътой, мӕ мын афтӕ дӕ автобиографиям адӕм ныффысс. Мӕ дзы райдыдтон ныффыссын, мӕ ну цас ныффыста, иу 12 еде рӕнхъы нӕ зонын мӕ. Мӕ дам фаг дам у командир, часты командир чи афтӕ. Мӕ сӕ мӕ ныууагътон сӕрибар дам дӕ мӕ рахызтӕн. Ныууагътон сӕ дыууӕ ныхасгӕнгӕ ӕз рахызтӕн. Имӕ фӕдӕн уже фӕдӕн афтӕмӕй мын афтӕ еттӕм дам еттӕм дам къоцой курсытӕм курсытӕм мӕхимӕ герын Германияйы цӕй курсытӕм мӕн ам хӕрцахуырдӕн часты мӕ мӕ нӕ курсытӕ та уыдысты ӕз Дрезденмӕ ввахс уыди нӕ частмӕ курсытӕ та мӕ кӕдӕм ӕрвыстой уый та уыди Едмӕ группа советских войск Германии командующий дӕр уым бадти. Мӕ уым уыдис цыдӕр курсытӕ, уыцы групп еде сӕ командующий кӕм бадти, уымӕ уырдӕм ныккодтой мӕ ерӕнӕй курсытӕ, курсытӕ, фӕлӕ ма нӕ хатыдтӕн, цы курсытӕ сты, уый. Бамбӕрстон ӕй, штабы зӕркъомӕ ӕцӕн кусон. Мӕнӕн стих райдыдтой амонын, ӕдӕ уже фӕхатыдтӕн. Хонди афтӕ мӕ, мӕ, мӕ должность афтӕ уыдис. Старший писарь секретного делопроизводства. Ну, афтӕ уже офицертимӕ дӕр кӕсӕнӕй феввахсдӕр дӕн мӕ мӕм замполит мӕм ӕрбацыдис мӕ Смолины демиккаг мӕм афтӕ партиямӕ компартиямӕ дам дӕ нӕ фӕнды ӕмӕ дам дӕ райсӕм. Ерын уӕд алчидӕр цю партия уыдис ӕндӕр кӕм уыдис советон цӕдисты махӕн партият. Мы зын цӕуылнӕ мӕ мӕ партиямӕ дӕр айстой. Партиямӕ ма айстой, уымӕ еттӕ цхуйнаг грамотатӕ, дыууӕ мин грамотатӕ ӕрхастон уырдыгӕй. Доска почета уыдис уым мӕнӕ конд фӕцис. Дуаз мидӕг мын фараст хатты уыдис поощрениетӕ фыстысты прямо за службу имеет 9 поощрений. Йе службӕйы рӕстӕг куы фӕци, уӕд кусын райдыдта Громы совхозы бухгалтерӕй. Фӕстӕдӕр нысан ӕрцыд Бихъары хъӕуы хӕсткомы сӕрдарӕй. Ацы бынаты кусгӕйӕ партийы областон комитет Дудайты фырты ахуыр кӕнынмӕ арвыста Бакойы партион скъоламӕ. Ахуыр кодта фӕсаууонмӕ ӕмӕ йӕ каст фӕцис иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Фсад фӕци, рацыдтӕн, рцыдтӕн хӕдзармӕ мӕ Майы мӕ уыди ӕвддӕсӕм май. Ӕрцыдтӕн хӕдзармӕ ӕрхӕццӕ дӕн. Самолеты ратахтыстӕм, уӕд Борисполь ӕрбадтыстӕм. Ту Жулианимӕ стӕй Борисполмӕ ӕрбацыдыстӕм ӕмӕ Борисполӕй та стӕй Тбилисмӕ ратахтӕн. Мӕ стӕй Тбилисӕй ӕрбацыдтӕн. Мӕ иу къуыри дӕр нӕма нӕ рацыд, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы училищӕ куы ахуыр кодтон, уӕд цъус практикӕ Громы уӕд совхоз уыди. Совхозы гыццыл практикӕ рацыдтӕн ӕмӕ совхозы директор зыдта. Мӕ къуыри фӕстӕ чидӕр райсом аст сахатыл мӕ фӕсхӕдзары машинӕ фӕсигнал кодта мӕм. Хатыр бакӕнут, ӕз ма уаты сынтӕг уыдтӕн, мӕ фыд акасти мӕ. Мӕ бадзырдта афтӕ, хъӕбул уӕлӕдам дӕм совхоз директор дзуры. Ен фӕджихо дӕн, совхоз директор мӕ ӕрхӕццӕ дӕн, ӕфсадӕй мӕ мӕм цӕмӕ дзурдзӕни. Рохстӕн кӕсӕн султа кодтон, схызтӕн ӕм къухы райстон, гайт ма дзӕбӕх цытӕ зыдта уыди Фӕрниатӕй Барис. Цӕмӕндӕр Парниашвили фыста, фӕлӕ йӕ забон дӕр хонын Фӕрниатӕй Барисмӕ. Мын афтӕ фаг дам дӕн улӕфӕн уже ходам икъри разди мадам цом дӕлӕ дам мӕ бухгалтерӕй чызг куыста мадам смой кодта совхоз мадам цӕттӕ бынат дам бӕргӕ дам ардыгӕй Громмӕ 6 километр фӕдам. Нӕ цӕгас ӕфсӕддон дӕ, зындом дын уыдзӕни, къухӕй дӕр дам бирӕ хатт цӕгӕр уайдзынӕ. Ерын мӕ фыд дӕр ӕфтуамӕ дам дӕ куыд фӕнды хъӕбул ацу, кӕд фӕнды аулӕф ма кӕд фӕнды ацу. Ныццыдтӕн. Заявлением ныффыссын кодтой, уыдис дыууын цыппӕрӕм майы 1975 азмӕ. Хӕрдгӕй райдыдта мӕ куысты хабӕрттӕ. Уым фӕкуыстон ӕртӕ азы. Уӕдмӕ мын Германи, частӕй Германийӕ ӕрвыстой мӕ рекомендациятӕ, едмӕ райкоммӕ, райкоммӕ рекомендаци куы райстой, уӕдмӕ фӕдзырдтой мӕ официалон ӕгъдауӕй уже кандидат ӕрцыдтӕн, уӕдмӕ мӕ партиямӕ райстой. Куыста райкомы секретарь Цхуырбаты Руслан Павлович. Мӕ мӕ партиямӕ райстой. Мӕ кӕсӕн ӕрын алкӕй дӕр интерес вӕйн байди, hala мӕн ӕфсад ӕрцыди, hala ма мӕ чи мӕм цы фарста дӕтта, чи цы фарста дӕтта, мӕ сын Руслан Павлович, автоцлег дам райком секретарь, говорю, таадзут мӕ хӕдзармӕ дам ацӕуӕм, навдӕ сӕрибар дам дӕ Дудаев ацу. Мӕ рацыдтӕн. Рацыдтӕн, мӕ иу дыууӕ куы куыстон, уӕд мӕ ма бухгалтерӕй дзокстон, рӕнхъон бухгалтерӕй дзокстон. Мӕ ма мын радтой комсомолты секретарӕй дӕр мӕ сывӕрдтой еде совхозы. Мӕ мӕм бирӕ комсомолтӕ мӕм уыдис, иу 110 онг уыдысты. Мӕ мын уыцы рӕстӕджы мистер нын уже фӕзындис, уӕд райкомы комсомолты та куыста, райкомы секретарь комсомолты, мӕнӕ Пухаты Инал, Илья фырт, мӕн мӕнӕ раздӕр едис куыста район администрацийы сӕргълӕууӕгӕй дӕр куы куыста Инал, уый куыста комсомолты секретарӕй. Мӕ дӕр уыдонимӕ дӕр акуыстам кӕзӕнӕ комсомол секретарь дӕр уыдтӕн, бухгалтерӕй дӕр куыстон. Фӕстӕдӕр Дудайты Альбертмӕ кусынмӕ фӕдзырдтой районы администрацимӕ. Кусын райдыдта цӕрджыты социалон ифтонгады хайады хистӕр бухгалтерӕй. Кӕмфӕнды ма куса Альберт, алы ран дӕр йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕны намысджынӕй, архайы алы адӕймагӕн дӕр йӕ уавӕр фӕрогдӕр кӕнынмӕ. Йӕ хорз куыстыл дзурӕг сты, хицауадӕн цы бирӕнымӕц хорзӕхтӕ схорзӕхджын кодтой, уыцы грамотатӕ ӕмӕ майдантӕ. Мадӕн нӕхимӕ хъӕуы хъӕусоветы сӕрдар, уый дӕр ме рвад уыди Дудайты Роман, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ зонын, ерын ӕз уӕд молодой лӕппу, мӕ уыйас сын сӕ хъуыддӕгтӕ нӕ зонын, цӕмӕй систой йӕ бынатӕй, фӕлӕ йӕ бынатӕй систой. Систой йӕ бынатӕй мӕ мӕ. Райкомӕй, райкомы куыстой Богатӕй Тедо, зӕгъгӕ. Мӕ уыди тынг уӕздан лӕг. Мӕ Айху инспектортӕ мӕ отделгӕстӕ нӕ тыхджындӕр зыдтой районты мӕ хъӕуты чи кӕм куыстой, кӕм фыццаг райком фыццаг секретарь. Мадон куы базыдтой, что хъӕуы нӕ хъӕуы ахӕм адӕймаг, чи нын бакусдзӕнис сельсоветы сӕрдарӕй, зӕгъгӕ. Мӕ сын ацы Богаты Тедо афтӕ: Дыдта, дам, Громы иу молодой лӕппу кусы бухгалтеримӕ, дам, уый бикъайраг у. Дудайтӕй, дам, уымӕ сразу Джиоты Феликс, Джиоты Феликс уыди райком фыццаг секретарь уже. Мӕ мӕм фӕдзырдтой райкоммӕ, фӕдзырдтой мӕм директор, муфта райкоммӕ, дам, секретарь, райкоммӕ, дам, дӕм дзурынц. Серым фӕджихол дӕн, уым дӕр райкоммӕ мӕ мӕ цӕмӕ дзурынц, совхоз директор нӕ дӕн, мӕ бухгалтер рядовой бухгалтер мӕ зын кӕцӕй кӕдӕм, дзурын, дзурынц, бацыдтӕн. Мӕм афтӕ цӕмӕ дам дӕм фӕдзырдтам, уый зонут, хъӕу дам, цы лӕг куыста романы хъӕуыхицауӕй, уый дам систам йӕ бынат ӕмӕ дам нӕ фӕнды уырдӕм хъӕуыхицауӕй кӕрвитӕм дам. Дӕуыл лӕууыдыстӕм, дӕ кандидатурӕлмӕ дам цы зӕгъдзынӕ? Ӕз ын нӕдӕр ахъуыды кодтон, фӕлӕ сразу йын афтӕ зын Феликс Владимирович зын. Ӕз ма мӕнӕ ведӕн лымӕт спормӕ ссӕдз дӕр нӕ цыдис. Директор кабинеты бадын бацыдтӕн мӕ ӕрбадын кодта. Ӕрбадӕм кодта, ӕмӕ мын афтӕ: Ендам дын ӕз иу ныхас зӕгъдзынӕн, мадам уже дыккаг нал уыдзӕни. Бацудам, бацудам Бикъармӕ, нӕ сельсоветы сӕрдарӕй. Мадам дын мӕнӕ мӕ къух, афтӕ мӕ мӕ къух радар кодта, бацыдтӕн, мӕ къух мӕ райста. Мадам мӕнӕ 6 мӕйы фӕстӕ, иу фӕстӕдӕр, мадам Бакой партийный школы ахуыр кӕндзынӕ. Мадам уырдӕм та нӕ рекомендаци, нӕ мах рекомендаци дам дӕ чи исы. Ницо, нӕдӕр дзурын дӕр хо нӕ бандыдтӕн, фӕлӕ загътам, загътам, мӕ къухмӕ райста рацыдтӕн. Рацыдтӕн хӕдзар цы загътой, зын афтӕ. Ерын ма дарддӕр куыд обком секретарь ды загъта мӕ, цы партион, цы коммунисттӕ мӕ нӕй зӕгъай. Сразу сын кӕзӕнӕ акуыстон иу 6 мӕйы, мӕм арвыстой курсытӕм. Дудайты Альберт кӕмфӕнды ма куса, уӕддӕр уыцы иу рӕстӕджы фӕкӕны ӕхсӕнадон архайд дӕр. Уый къорд азы размӕ ӕвзӕрст ӕрцыд ӕппӕт ирон ӕхсӕнадон змӕлд Стыр Ныхасы Цхинвалы организацийы сӕрдарӕй. Уыимӕ иумӕ ма у Стыр Ныхасы советы уӕнг дӕр. Цал коллективи хсӕн фӕкуыстон, Громӕй райдыдтон, Бикъары фӕкуыстон, районы администрацийӕ фӕкуыстон, йе та ӕнӕ постӕй кусын. Мӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ никуы хъуыды кӕнын афтӕ, алы хатт дӕр хуцӕг лӕг ницӕм байдайы кӕмдӕр бинонты хсӕн дӕр ныхас дӕр вӕййы, кӕмдӕр мӕстыйӕ дӕр ссыдтӕ ӕмӕ уый бар никӕмӕн нӕй, никӕцы къухдариуӕг ӕмӕ ды дӕ мӕстытӕ сте бацу дӕ кусӕгыл ныппырх кӕна, уый раст нӕу. Наоборот, ӕз никуы хъуыды кӕнын афтӕ, кӕддӕр мӕ кусджытӕ афтӕ хатыр бакӕнут, мӕ мӕнӕ афтӕ стъол кӕнӕ ӕрцавтон, мӕ загътон, нӕ афтӕ хъуамӕ уа. Ӕз уый никуы нӕ сарӕзтон. Ӕз сӕ не загътон афтӕ. Ӕз ӕфсӕрм кӕнын алкӕмӕй дӕр, алкӕмӕй дӕр. Мӕ мӕнӕй дӕр ӕфсӕрм кӕнут. Хӕдзары хистӕр куы бӕзза, кӕстӕртӕ сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ мад ӕмӕ фыды хӕрзӕгъдаудзинад ӕмӕ фӕллойгӕнгӕ куы уыной, уӕд уыдон дӕр хистӕрты фӕр рахӕссынц. Альберт йӕ уӕздан цардӕмбал Куыдзеты Зояимӕ цы ртӕ хъӕбулы схъомыл кодтой, уыдон сты цӕвиттойнаг. Уыдон сты канд хорз ныййарджытӕ нӕ, фӕлӕ ма амондджын нана ӕмӕ дада дӕр. Громы ма куыстон, совхозы куы райдыдтон кусын, уӕд-иу афӕдз акуыстон дыууӕ азы куыддӕр мӕ Кӕсын-мӕ перерыв афонумӕ дзы афтӕ кафегонд афтӕ схонӕм, хӕрӕндон афтӕ ирон хуыздӕр уыдзӕни. Мӕ уырдӕм бацыдыстӕм, ӕз истытӕ райсӕм мӕ басихор кӕнӕм мӕ. Йедмӕ хъуамӕ схастаиккам уым колхозы къантъорайы кӕм абадтаиккам, уый хуызиимӕ. Кӕсын мӕ иу чызг лӕууы, автобус кӕм разилы, уымӕ иу фӕрсын ал чызг кӕй, кӕй чызг у, не ӕз уыди, иннӕ афтӕ, кӕй ӕз уыди. Ӕз афтӕ, кӕйдӕр гроймӕгтӕ стут мӕ хо, кӕйдӕр уазӕг уыди мӕ дӕ кӕй хӕдзарӕй разыди. Мӕ не зонын, не зонын, не зонын мӕ. Ерын хъуыды кӕнӕн ӕз. Ерын ай венене автобусмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Мӕн автобус нӕ цӕугӕ нӕй. Ӕз дӕр схызтӕн директормӕ, мӕн ӕз афтӕ зын. Борис Георгиевич, ӕз Римӕ Цхинвалмӕ мӕ кӕдгӕнӕн ауадзут. Мӕ мӕ исты хабар у. Нӕ, мӕхи цыдӕр хъуыддаг изын. Нӕ не схъӕр кодтон. О, цу, мин дам, дӕхи ракуырдтай. Мӕ автобусыл сбадтис, Зоя дӕр, ӕз дӕр сбадтӕн автобусыл. Ӕрбацыдыстӕм, горӕт рахызтис, дӕр рахызтӕм. Афтӕ базонгӕ стӕм фӕндагыл. Разынди ӕртӕ нӕхи гроймаг Куыдзетӕй бирӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, дӕ сывӕллоны фондз ӕфсымӕрмӕ фондз хойы, сӕ мад, мад героиня. Мӕ ӕфсымӕрты кӕйдӕрты зыдтон. Стӕй уже хуызӕн уӕздан бинонтӕм. Кӕсӕны дӕр уӕгъд кӕм сохтумӕ. Афтӕмӕй бацардыстӕм вдай ӕхсӕзӕм азы нӕ чындзӕхсӕвӕди вдай ӕвдӕм азы нӕ уже нӕ хистӕр лӕппу фӕзынди. Альберт ӕнӕ зӕрдӕтӕ зӕгъын цы видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды мӕ куысты.